Карл Эвальд. Сиреневый куст. Отчаянная кутерьма происходила в сиреневых зарослях. Кругом, казалось, было тихо, не слышно ни ветерка, а у куста сирени все ветки тряслись, как в лихорадке. Каждый листик трепетал так, что в глазах рябило от этого мельтешения. В полуденный зной прилетел зяблик и по привычке забрался было в укромную гущу листвы, чтобы соснуть немного. Но веточка, на которую он сел, так тряслась, что он не смог сомкнуть глаз, и зяблик с перепугу упорхнул и перебрался на желтую акацию. Зяблик спросил у жены, что такое случилось, отчего почтенный сиреневый куст так разволновался. Но та была занята высиживанием яичек, и ей не досуг было давать объяснения. Тогда он спросил соседку Синичку. Синичка почесала свою черную ермолку и загадочно покачала головой. «Я не понимаю лиственного языка», — сказала она, — «но там творится что-то неладное. Я это заметила еще утром, когда залетела туда, чтобы пропеть свою песенку». Синичка уселась на акацию, и оттуда они вместе с зябликом вдвоем стали наблюдать за странным поведением сиреневого куста. Все, что происходило с кустом, объяснялось тем, что взбунтовался корень. «Сидишь тут в потемках, как проклятый, изволь, видите ли, содержать всесемейку», — ворчал корень. «Знай, работай один за всех, все хотят есть и листья, и ветки, и цветы. Мало того, еще надо их всех поддерживать, иначе их давно сорвало бы ветром. А разве вспомнит хоть один из них меня, верного слугу? Кому из этих зазнаек придет в голову, что другим тоже хотелось бы иной раз развлечься? Я все время слышу, как там наверху лопочут о весне, о солнышке и прочих таких вещах. А мне ведь ни на грош ничего такого не перепадает. Я и не знаю толком, что это такое. Мне только известно, что весной они как сумасшедшие накидываются на еду. Зимой это все у нас приходит в равновесие. Меня не обременяют непосильной работой, и я могу расположиться с удобством. Но чуть повеет теплом, для меня начинается собачья жизнь. Скверно быть корнем. «Эй, ты там, под землей, корень несчастный, давай-ка уцепись покрепче», — загласили ветки. «Подул ветер, начинается буря». «Подавай нам наверх побольше пищи, чумазый корень», — шелестели листья. «Надо семью кормить, нас еще много, нам надо расти». Вслед за ними завел свою песню хор цветов. «Мучит зной день-деньской, пожалей нас, корень злой, брось сердиться, дай напиться, дай водицы ключевой». «Ну, что я говорил?» — проворчал корень. «Этакий воз приходится тащить. Хватит, скоро с этим будет покончено. Пора и мне выйти к свету, пусть меня омывает дождик и греет солнышко. Пускай все знают, что я не хуже других. Ну-ка, ветки, попробуйте без меня, надоело мне на вас работать. Вам бы все щеголять, бездельники, а проку от вас никакого. Нынче у меня будет выходной. Попробуйте-ка поработать, а я отдохну». «Это мы-то бездельники», — возмутились ветки. «Болтаешь, сам не знаешь что, глупый корень. Уж мы-то не меньше твоего работаем». «Вы работаете!» — воскликнул корень. «И в чем же это выражается, позвольте вас спросить?» «Мы целый день напрягаем все силы, чтобы подставить листья солнечному свету», — отвечали ветки. «Мы так и тянемся в разные стороны, чтобы всем досталось поровну солнечных лучей. Если бы ты мог выглянуть из-под земли, то увидел бы, какие мы натруженные и узловатые от натуги. Нет уж, если ты не можешь без воркотни, то брони не нас, а листья. Вот уж кто действительно бездельничает». Корень задумался и в конце концов согласился, что сказанное ветками звучало вполне разумно. И тогда он обрушил свой гнев на зеленые листья. «Думаете, я так и буду вам прислуживать?» — забурчал он сердито. «Предупреждаю, что с 1 числа я увольняюсь. Придется вам тогда самим взяться за дело и начать работать. Полентяйничали и хватит». Тут и ветки не выдержали и тоже принялись кричать и браниться. «Корень прав, а вам, листья, пора бы взяться за ум. Нам надоело таскать на себе захребетников». И для пущей убедительности ветки сопроводили свои слова громким треском. «Потише ты, чумазый корень!» — прошелестели листья.
И вы, долгоязые ветки, не больно-то важничайте. Ишь, как раскричались. Уж лучше помалкивали, а не то все узнают, какую вы дурачью. Неужто вам не вдомек, что и у нас есть работа, которую мы выполняем точно так же, как вы свою? Так и быть, послушаем, сказали ветки, вытягиваясь в струнку. Послушаем, сказал корень самым скрипучим голосом. Неужели вы до сих пор не знали, что наше дело готовить пищу? Зашелестели листья. Неужели вы думаете, что приличная публика согласится есть в сыром виде продукты, которые корень добывает из-под земли и отправляет наверх по веткам? Нет, сначала они поступают к нам, а мы стряпаем кушанье в печке, которая обогревается солнечными лучами, и подаем к столу готовое блюдо. Ну как, есть от нас польза или нет? Пожалуй, согласились ветки, от смущения захрустели пальцами. Наверное, вы в чем-то правы. Затем ветки растолковали услышанное корню, до которого эта новость не сразу дошла, и он признал, что это звучит убедительно. Немного погодя, листья опять зашуршали. Уж если вам хочется кого-то бранить, отчего бы не выбранить цветов? Они из нас самые нарядные, расселись на самой верхушке и заняли место под солнцем. И какие у них обязанности? Может быть, вам это известно, а мы что-то ничего об этом не слышали? Верно, воскликнули ветки. Вот где засели бездельники. Верно, верно, забормотал корень. Но мы-то этого больше не потерпим. А ну-ка, извольте отчитаться перед нами, ленивые щеголихи. Для чего вы нужны? С какой стати мы все должны на вас трудиться? Грозди цветов закачались на ветках, распространяя вокруг благоухание. Трижды пришлось остальным повторить свой вопрос, прежде чем цветы отозвались песней. На солнце мы млеем, мечты мы лелеем. Ну, это и так видно, сказали листья, и этого называете работой. Но цветы снова запели. На солнце мы млеем, мечты мы лелеем, о солнечном свете, о вечном тепле. Пусть нежатся корни во влажной земле, чтоб снова из черной и мягкой земли тысячи новых цветов проросли. «Какой вздор!» – прошептали листья. «Какой вздор!» – повторили ветки. «Вздор!» – проворчал корень после того, как ему все растолковали. И все согласно решили, что стыд и позор трудиться на таких лентяев. И тут поднялся треск, и шелест, и хруст, и шорох, и кряхтение, и воркотня. Словом, из-за общего возмущения случился большой шум и переполох. Но цветы только посмеивались над спорщиками и пели. Корень, ворчишь, шелести листок, весел всегда только я, цветок. Полно вам, ветки, меня пугать, я никогда не устану мечтать. Лето кончилось, и наступила осень. Молоденькие зеленые веточки оделись по-зимнему. У листьев же не было зимнего пальто. Им это было очень обидно, они сердились и со злости заболели желтухой. Поболели и умерли. Один за другим они опали и засыпали землю, которая служила жилищем старого сварливого корня, толстым ковром. А цветы давным-давно ушли с веселого пира. Там, где они раньше красовались, теперь торчали какие-то странные и некрасивые бляшки, которые шуршали, когда налетал ветер. А когда первая зимняя вьюга потрепала сиреневый куст, они облетели, и теперь на нем торчали только голые ветки. «Ох-хо-хо, нюшки!» — вздыхали ветки. «Сейчас мы с радостью поменялись бы с тобой местами, чумазый корень. Хорошо тебе живется в тепле под землею». Корень ничего не ответил. Он был озадачен непонятным явлением. Рядом с собой он обнаружил какую-то странную штучку, и было совершенно непонятно, что же это такое. «Кто такой, карапуз?» — спросил корень, но тот ему не ответил. «Надо отвечать, когда тебя спрашивает почтенная особа», — упрекнул корень. «Ведь мы соседи, поэтому надо бы познакомиться». Но странное создание так ничего и не сказала, и корень всю зиму ломал голову, стараясь угадать, кем был тот субъект. Весной создание начало набухать, превратилось в толстяка, и вдруг из него высунулся острый зеленый росток.
«Здравствуй», — сказал корень. «Поздравляю с весенним теплом. Быть может, теперь ты соблаговолишь ответить на тот вопрос, который я задавал тебе полгода тому назад? С кем я имею честь беседовать?» «Я греза цветка», — ответило существо. «Я семечко, а ты дурень». Корень обдумал эти слова. На дурня он не обиделся, такая уж судьба у корня, что все его ругают. Вот только греза цветка показалась ему чем-то невразумительным, поэтому он попросил соседа разъяснить ему это понятие. «По-моему, земля еще слишком твердая, чтобы мне пробиться наружу», — сказала семечко. «Поэтому я могу с тобой поболтать. Видишь ли, летом, когда ты поскандалил с цветами, я была спрятана в глубине цветка. Мне были слышны и ваши споры. Ну и потеха была, ей-богу. Но мне приходилось помалкивать, сам понимаешь, молодо зелено». «Но теперь ты подросло и можешь разговаривать?» — спросил корень. «Да уж подросло. И сейчас покажу тебе фокус», — ответила семечка и выпустила в землю второй росток. «Смотри, вот у меня теперь есть корешок, так что мне незачем терпеть нахальные приставания». Старый корень выпучил глаза от изумления, но ничего не сказал. «Впрочем, я собираюсь обращаться с тобой вежливо», — сказала семечка. «В каком-то смысле ты все-таки мой папаша». «Неужели?» — удивился корень, не напыжился от важности. «Естественно», — ответила семечка. «Все вы мои родители. Ты добывал для меня пищу в земле. Листья стряпали кушанье на солнечном жаре. Ветки подняли меня навстречу солнцу и воздуху. А цветок качал меня в глубине своей чашечки, как в люльке, и баюкал. Он нашептывал свои грезы шмелям, а те рассказывали их другим цветкам. Каждый из вас что-то для меня сделал, и я обязан вам жизнью». Не мудрено, что корень погрузился в глубокую задумчивость и вышел из нее только в середине лета. Но когда его бестолковая голова переварила, наконец, новую мысль, он с непривычной вежливостью обратился к веткам с вопросом: не вырос ли новый сиреневый куст рядом со старым? «Вырос, вырос», — ответили ветки. «Занимайся-ка лучше своим делом и держи нас покрепче. Ветер так разгулялся, что вот-вот нас повалит». «Не бойтесь», — сказал корень. «Уж как-нибудь удержу. Я только хотел сказать вам, что маленький куст — мой сыночек». «Ха-ха-ха!» — засмеялись ветки. «Неужели ты, старый корявый корень, вообразил, что у тебя мог родиться такой хорошенький сыночек? Он так нежен и свеж, и так ярко зеленеет, что ты просто не можешь себе представить». «И все-таки он мой сыночек», — сказал с гордостью корень. И вот он поведал веткам все, что услышал от семечка, а они рассказали это листьям. «Надо же!» — удивились все. И тогда они поняли, какое они большущее семейство, и что в их сложном хозяйстве каждый выполняет какую-нибудь нужную обязанность. Стали они напоминать друг другу: «Давайте не будем мешать цветкам, пусть они грезят». Старый корень трудился пуще прежнего и не жалея сил. Он старался добыть как можно больше пищи, а ветки так и тянулись вверх и выгибались в разные стороны, чтобы было больше света и солнца. А листья раскачивались под дуновением летнего ветерка и, казалось, только отдыхали. На самом деле внутри каждого была целая кухня, и в ней кипели кастрюльки и варилось кушанье. А на самой верхушке красовались объятые грезой цветы и напевали свою песенку. Листья замерзнут, умрет цветок, малое зернышко пустит росток, и по весне из крошек семян новый поднимется куст-великан. Летом цветочный наденет наряд, и ароматом наполнится сад.